юккъера йолу чаккхе юй, иза хаза хьо воьрза долу меттиг юй, цӀена дӀа а ца йолуш йолу меттиг, иза АллахӀ волчохь ю хьуна боху. Ва дуьнен чохь долу хӀуманаш, уьш дегӀан лаамаш бу хьуна, уьш дӀадер долуш ду хьуна, царах Ӏеха ма лолахь хьо, боху, царах Ӏехалехь хьо эшна хьуна, хьо холчу хӀоьттина хьуна, ва дуьнен чохь дерг бен, ахь дуьнен чохь дерг хьалха даьккхина эхартахь долчул хьо лелахь, дӀадер долуш ду хьуна. Хьо эшна хир ву хьуна. Хьайн дог ма тасадалийталахь хьо дуьнен чохь хӀуманашех, ма тасадалийталахь боху. АллахӀ везар, цуьнан элча везар, цуьнан дин дезар хьалха хила дезаш ду хьуна, цуьнан новкъахь къахьега дезар хьалха хила дезаш ду хьуна. Вайн хӀуманаш дукха деза дезаш дац. АллахӀал а, цуьнан элчанал а, цуьнан динал а, цуьнан Делан новкъахь къахьегарал а вайн дукха деза дезаш дац, вайн дезий, вай эшна хилла шуна. Ялсамани чохь уггар доккха ниӀмат АллахӀ гар. АллахӀана тӀехьежар. Цул доккха ниӀмат а дац. Я АллахӀ, хьан юьхь гар, тхо дӀа ма хьулдехьара, я АллахӀ, хьо гар лахьара тхуна. Оцу дуьненан хӀуманаш тхо Ӏеха ма дайтахьара, я АллахӀ. Хаза хир.